No witam, witam. Moi drodzy, to jest pierwszy vlog z nowego aparatu, jaki sobie kupiłem. Nie jest to żadna super nowość, jakby ktoś był ciekawy. Jest to aparat Sony Nex 3N. On już ma parę lat, ale generalnie był bardzo dobrym kawałkiem narzędzia do nagrywania i fotografowania. Nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Jeszcze go nie opanowałem. Tutaj też trzeba się obsługiwać obiektywem, generalnie czego nigdy nie robiłem, bo zawsze miałem jakieś proste cyfrówki. Ale mam też ekranik, w którym się widzę, co jest superowe, bo w ostatnim tak nie miałem i wszystkie te filmy były jakieś tak na chybił trafiu kręcone. Tutaj możecie zaobserwować mojego zmieniającego się kolory pana Pacmana lampkę, który też reaguje na muzykę, ma taki mikrofon wbudowany i pod wpływem muzyki zmienia kolory czadnie. Dostałem w prezencie na urodziny. To jest taki pierwszy vlog, będę teraz tych vlogów robił więcej, jak już mam ten sprzęt. Czekają nas na pewno testy jedzenia, racji żywnościowej, mam jeszcze kalmary pomrożone, mam gdzieś tam fasolki z Harry'ego Pottera, pełno rzeczy. Słuchajcie, krótka historia zasilaczowa. Do tej pory miałem zasilacz typu Corsair VS 650. Taki, nie jest to żadna superowa liga, ale nie jest to też jakiś najgorszy sprzęt. I po prostu, jak wiecie, od pewnego czasu resetował mi się komputer, tak że po prostu w losowych momentach nagle się resetował. Ciężko było wybadać, co to jest, ale przy pomocy specjalistów z czatu na streamach, bo jak wiecie, streamy skupiają generalnie wielkie, znamienite postacie, także jeszcze raz pięknie wam dziękuję, Arwaja ci szczególnie. Doszliśmy do tego, że to jest wina zasilacza. Pan Seto Kamil zawodny, pożyczył mi swój zasilacz i pomimo tego, że od niego był chyba 550 W, czyli dużo jeszcze mniej jak ten, to na tamtym zasilaczu nic takiego się nie dzieje. Okazuje się po prostu, że ten Corsair zdechł. Cóż, no moi drodzy, nie ma tu za bardzo co się generalnie rozprawiać nad tym. Sprzęty mają to do siebie, że się psują. I dlatego nabyłem sobie nowiuśki zasilacz, ale bydle. Thermal Take 750 W. Najlepsze w ogóle jest to, że on świeci, ma w środku LEDy i świeci tymi LEDami i w ogóle jest taki superowy i zamontujemy go teraz do kompa. Jest modularny, można odczepiać kable. No jak widzicie, moi drodzy, tutaj jest cała masa jakichś kosmicznych technologii, w które ja nawet nie będę próbował się wgłębiać, ale z tego co słyszałem, powinien być ok. Także no bierzmy się. Dokonamy tutaj małego odpaczkowania, czy jak to mówią w bogatych anglojęzycznych krajach, unboxingu. Co się tutaj, moi drodzy, kryje? Dajcie znać, jak tam jakość audio-wideo. Mam nadzieję, że będzie spoko, że no nie będzie gorzej jak wcześniej. Aha, doszło do tego, że nawet nauczyłem się otwierać paczki bez wybebeszania ich. Tutaj wszystkie te kabelki osobno zapakowane ładnie, ale zajebiście pachnie. Tak jak, moi drodzy, myślałem. To zasilacz! Nawet podpisali wejścia dla ludzi specjalnej troski, takich jak ja. Dobra, teraz trzeba to zamontować w kompie. Nienawidzę tego. Najbardziej nie lubię momentu, jak trzeba cylnąć w te dziurki. To życiowa rzecz, co nie? Jak widzicie, jest tu nawet jakiś bonusowy Smart Zero Fan i przycisk włączania-wyłączania diod. Zobaczymy potem, jak świecą. We wnętrzu mojego komputera, jeszcze moi drodzy, nigdy z tej strony nie było tak mało kabli. Także wreszcie skorzystałem z faktu, że mam obudowę taką, że można te kable ładnie poupychać z tyłu. No powiem wam, jestem z siebie dumny, chociaż wiem, że wam i tak coś będzie nie pasowało. Wow! Działa! A lekcja na dziś, moi drodzy, jest taka, że to, że zasilaczowi fajnie świecą się diody, to jeszcze nie znaczy, że ma być wentylatorem do góry. Znaczy, tak powinien być. Nie tak jak wcześniej.
Mam nadzieję, nie dostaliście zawału w trakcie trwania filmu. Tak ma być. No, to dzięki za uwagę. Zostawcie łapę.